Mahamaya BJP Mandal Committee atum rat chari ani kachepathe parpik ajok Dokmoka AGB Bank along neli jongjong sai kachoklemdun along nangkekham khedun lapen neliphan sai keklem asoi nangkipipedet pen BJP along nangkepadunjuiji abidi langno si nangkeklem pusi non hetjong MAC kilik ahut kachepatedun APHLC a candidate Robising Ronghang ahin pen pherangke amei phaponsi akoi pipon. Kedamtang Paipai niphai 27 arni Dokmoka Foraisabi ahem thikup along Robising Ronghang ahin pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei along kaningjepon ke Mahamaya BJP Mandal Committee atum rat chari amen pen akele ane kachepathe parpik ajok neli Dokmoka Assam Gramin Vikas Bank along business facilitator asai kachongdatdun along anta nangkekham khedun ajok aphong aphong bank manager along kedam pen Robising Ronghang aphan bangso arpu pen pasun nangji. Alangli ke BJP aphan nangsorsar-o pusi kipudam pusi akoi pipon. Robising Ronghang alangli kachethanthu lake neli Dokmoka Assam Gramin Vikas Bank along sai kachongdatdun non anke ningkan 10 an nangplengtanglo. Bonta komantu neta neli bangso a bank along rat chari alam pen madu aphanta keplakvi keplakvong avepinlang. Lapen jongsi neli labangso a bank along neli sai keklem kedam along rat chari alam kepathe pen komatne aphan kelangpon kepangkre dokok pulo tangte angthek nangpaklang nangji pusi ningjepon. Lasi rat chari amen pen jongjong sai kachoklem kachodam along lapuson kachekham khe avedet nangji pusi thanpon. Robising Ronghang alangli ke non hetjong Karbi Anglong Autonomous Council along kilik ahut Mahamaya constituency pen APHLC pen kilik along karjapdun abangphulo. Lasi non abangke neli jongjong sai kachoklem along nangkham khedunpo, pachoklem athai pavedetpo. Lapen BJP along nangkepadunjuiji abidi tahai pusi akoi pipon. Bonta neli ke BJP dunde. Kangchir pen thiji setame bap ke choche pusi chethanpon. 2010 pensi dak neli kam kacherapdun. Pini ang. Ha? Pi akam lo cherapdun neli ke? Dak ke neliphan business facilitator pulo. Lapen non abangke neliphan Guwahati pensi appointment nangpilo, agent, jitu Istri Shakti, JLG agent. Labangke laso arloso atum aphan kepachingthurji aphan. Laso bangphli bangpho pacherap pensi dun pipon nangpo pu. Neli penan piponlo. Lapen non neli dak laso bank lo dudunkok pen penan avarsai neli rat aphan piponlo un-an pen ke. Lapen dak penan a manager atum ke kaprek kaprek pen vangpo, dak ilitum aphan apasiksak dodo. Tame halaso along sitame neli chesongdundun. Halaso tame chesongdunpo, alanglitum, ilitum aphan, ilitum arat aphan nangkachinekji pu adim tame alanglitum nang-un-edet lason do. Neli karjapdun thip ajoine. Si dak neli pu kangtung abangke, pini alanglitum politics ajoine, methang personality sai choklem along sitame lason kache-attack abangke lake ington nangji. Lapen kaike ma neliphan nangpangthekdam-e lake kopilo. Si dak neli pu kangtung abangke pini Robising Ronghang aphan bank paklem longle pen nang-arphlungjui. Ko-an ali longji alanglitum. Lapen dak neli pu kangtung abangke alanglitum BJP atum lahenlo rat asai keklem. Pini Coach Behar aphan ke hemprek kepipo. Te pini dak Karbi Anglong a BJP atum pipolo, Robising Ronghang ba komane aphan chesong rong ke. Hadak hemprek aphan chesongdundedet chonghelo. Ha? Neli ke ladak ke madu aphan tame rat aphan an ke neli ke pilaplo. Lake le nanglitum public aphan le arjudamde non. Komane ke Congress ho, komane ke BJP ta ho, komane ke lason ta ho pu. Neli keplak bong ave. Lasi neli kejutsi alanglitum aphan kepachini kangtung ke lahenlo. Neliphan nangpulo, Robising Ronghang aphan laso bank along paklem rongri pusi nangpulo. To thik ase, neli klemkledetpo, neli ke laso bank along kali. Laso bank along keklem longle chot kali, khei longri apharman ke neli pran tame chipidetji. Ta alanglitum aphan pu ingtung, non Coach Behar atum aphan ke hemprek kepipo bang Indian gov atum ke. Tangte alanglitum Karbi Anglong team atum hemprek, Karbi Anglong apharman hemprek longdundedet te alanglitum apran chipi hai ma? Alanglitum arpu pen chethan hai ma? Pini Robising Ronghang hamai no hadharon la bank along kachongdatdun chot an ajoine si alanglitum neliphan nangke-attack. Ha? Hala hemprek bang kepipo no. Pipo cholo langdun phrong ke. Pipo cholo hemprek nangpipe te netum Karbi Anglong a CEM, EM, MLA pen dak keklem an atum ke arpu pen chi-olapji pu pi cholo ningje haidet. Si Robising Ronghang ke neli ke ningje hai. Jongsi laso a-bank neli keklemdun pen kopine khei aphan ke nahok thepik, rat aphan akesung dopiklo pu jongsi nangpaklang theklo tangte, neli arba dak bank keklemdunde chot kali, neli pran tame neli chipidetji. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.